Vaavanyisi vambirhi John Hlophe na Nkola Mutata va hlongoriwile hi President Cyril Ramaphosa namuntlha. Mfumo wu engetele milandzu yin'wana eka vahehliwa eka nandzu wa ku dlawa ka AKA. Kasi eka mintlangu, Kaizer Chiefs va hlule ntlangu wa vona wo sungula eka lembe leri. Va ka hina lawa i mahungu ya Xitsonga eka SABC ri perile. Vachuchisi va tlhandleke yin'wana milandzu yo hlantswa mali ya vukungundzwani ehenhla ka vavanuna lava hehliwaka hi ku dlaya Kenan Forbes loyi a tiveka hi ra AKA. Eku sunguleni vahehliwa a va langutane na khume wa milandzu ku katsa ku dlaya no ringeta ku dlaya. Va ta tlhelela ekhoto hi wavumune wa vhiki leri taka ku ya endla xikombelo xa bail. Eku lavisiseni ka nandzu wo dlayiwa ka Keenan aka Forbes na Tebello Motswane, maphorisa ya kume leswaku Mziwethemba Gwabeni hi yena mubohi wa xikungu xo dlaya. Gwabeni, loyi ku nga muhehliwa wa vumune, u rhwexiwe milandzu yo tala ku katsa ni yo dlaya. Yena na vahehliwakulobye Lindokuhle Mkhwanazi, Lindani Ndimande, Eddie Myeza na Lindokuhle Ndimande. Khoto yi twe leswaku Gwabeni u amukele mali yo tlula 8,000 wa tirhandi siku ra vu-11 n'hweti leyi nga hundza, siku endzhaku ka ku dlayiwa ka Forbes na Motswane. Vachuchisi va tshemba leswaku Gwabeni hi yena a nga kunguhata no vona leswaku vahehliwa va hakeriwa. I've since added 2 counts now, count number 11 and count number 12. Count number 11, Your Worship, is in respect of accused number 4, which is Mziwethemba Heavy Gwabeni, a contravention of section 4B read with sections 1, 7, and 8 of the Prevention of Organized Crime Act 121 of 1998, money laundering. Then, in respect of count number 4, it will be against Lindokuhle Mkhwanazi, accused number 1, accused number 2, and accused number 5. Khoto yi tlhele yi twa leswaku gqwetha Yolanda Gilling a nge he yimeli muhehli wa vuntlhanu Lindokuhle Ndimande. Gilling u tlhela a yimela muhehli wa vunharhu Eddie Myeza, loyi ku nga ni milandzu yin'wana leyi a nga langutana na yona. Gilling u tlhontlhana no ngeteriwa ka milandzu yo ngungumerisa mali. There's 2 new charges, money laundering. Count number 11 is for only 1 accused, and then count number 12 pertains to mine, where that's money laundering, which I can't see, but I can't see that it's relevant here, how money laundering fits into this. But we'll have to ask further questions and see where we can go with that. Nandzu u hundziseriwe eka siku ra vu-14 n'hweti ya leyi. Vahehliwa va ta tama va ha ri ekhotsweni ra le Westville eDurban. Maphorisa eKwaZulu-Natal va balesele no dlaya vavanuna vambirhi lava vuriwaka ku va vanhu va hakeriwa ku ya dlaya. Vavanuna lavambirhi va khumbeka eka ku dlawa ka 5 wa vanhu va muti wun'we eUlundi emaheleni ya vhiki. Maphorisa va landzelele vuthala ku kala va ya kuma vavanuna lava eMelmoth. Vavanuna va vuriwa ku va va sungule ku balesela maphorisa loko va fika. Laha hi le mugangeni wa Dumaneni lowu nga enkoveni wa nambu wa Umfolozi, muganga lowu nga hundzuka ndhawu yo hlota ngati hi swigevenga. Kusukela n'hweti leyi nga hela ntsena, ku dlawiwe vanhu va nkombo hi vavanuna lava nga tivekiki. Eka mhangu leyi ya ha ku humelelaka, vavanuna lava a va hlomile va nghene emutini wa ka Mayise va balesela vatswari ni vana va vona vanharhu. Kahlehle asazi ukuthi kwakwenzakaleni. Ngangizwa nje isibhamu lokho esiqhuma ngingazi ukuthi kwenzakalani. Sisaba ukuphuma kwaze kwafika abantu. Kwayikhathi siphuma sesithola ukuthi umndeni wethu awukho wonke. Siyacela usizo lokuthi silekelele ngokuthi siphephe ngoba siyesaba. Eka mpfhuka wa le hansi ka kilomitara kusuhi na le ka Mayise hi le ka Biyela. Muti wa ka Biyela na wona wu hlaseriwe ra vumbirhi ku nga se hela n'hweti tata wa vona a dlawile. Loko va hlaseriwa ra vumbirhi ku dlawe n'wana wa malembe ya 14 hi vavanuna lava a va rindze egedeni. Buhlungu nje siwumndeni, sibuhlungu namanje kumele ukuthi ngabe siyafihla. Kunzima nehlobo ukuthi isondele ngokosiko lwethu ke thina kwekhanyiswa amakhandlela kwenziwa yonke into, kuvaliwa akekho umuntu okhanyisa amakhandlela nosiko liyaphazamiseka nje. Vaaki va ri a ku na loyi a nga hlayiseka emugangeni lowu. N'hweti leyi nga hela ku dlawe n'anga, vaaki vo tala va siye miti ya vona va tsutsuma tanihileswi va chavelaka vutomi bya vona. Xiyimo xi bihe ngopfu, ka ha ri hava ni mphakelo wa vukorhokeri tanihileswi masipala wu nga yimisa tiphurojeke hinkwato hikwalaho ko chavela vuhlayiseki. Now the problem is no one is willing to go there, and the government services, it is difficult for them to be provided in the area where there is violence. Vaehleketeleriwa vambirhi lava ku vikiwaka leswaku va khumbeka eka ku dlawa ka ndyangu wa ka Mayise va baleseriwe va lova hi nkarhi lowu a va baleselana ni maphorisa. Police officers from the National Intervention Unit acted on information that was received regarding the hitmen involved in those murders. The information led the team to a homestead in the Melmoth area. As the police officers were approaching the homestead, two armed men emerged from a rondavel and opened fire at the police officers. The two suspects died at the scene following a shootout with police officers. Ka nkarhi ka endliwa vulavisisi mayelana ni mafu yo dlawa lama nga humelela. President Cyril Ramaphosa se u hlongole ximfumo muavanyisinkulu wa Western Cape John Hlophe. Hlophe u susiwile tanihi muavanyisi hi 305 wa tivhoti ta swirho swa palamente vhiki leri nga hela. John Hlophe muavanyisi wo sungula eka mfumo wa xidemokirasi ku susiwa. Leswi vula leswaku Hlophe a nge tekiwi tanihi muavanyisi naswona a nge holi muholo wa vutomi hinkwabyo ku fana van'wana vaavanyisi ku ya hi nawu. Hi se mahlweni mahungu ya SABC. 13 wa vatirhi va le ka masipala wa eThekwini va rhekhoda le Durban va hehliwa hikuva xiphemu xa ntlawa vatirhi lava nga tereka hikuva nga hasahasa no onha nhundzu ya mfumo. Vatirhi lava nga swirho swa SAMO va sungule xitereko lexi nga riki enawini hi wa vumbirhi vhiki leri nga hela. Va koxa ku tlaseriwa muholo yi ringana na ya vatirhi kulobye eka timasipala tin'wana ta timetro laha tikweni. 13 wa vatirhi va masipala wa eThekwini a va ri ekhoto va langutane na milandzu ya swihehlo swo va na mihlengeletano yo ka yi nga ri enawini na madzolonga yo onha nhundzu ya masipala. Huvo yi ri yi tiyimisele ku alalana na xikombelo xa vona xa beyili tanihileswi va langutaneke na milandzu leyikulu. Swirho swa SAMO a va hlengeletana ehandle ka khoto hi ku lava ku kombisa nseketelo eka lava nga khomiwa. Se swi na ku hundza vhiki nhlangano wu ri eka xitereko eka masipala wa eThekwini. Leswi swi kavanyeta vukorhokeri bya nkoka eka masipala lowuya. Tindhawu tin'wana a ti na mati na gezi. Swirho swa nhlangano a va pfumelanga ku angula hi ta xitereko lexi nga kona na hi ta khoto. Vahehliwa va ta tlhelela ekhoto vhiki leri taka hi Ravunharhu ku va va ya endla xikombelo xa beyili ximfumo. Sweswi va tama va ha ri ekhotsweni. Vachuchisi na magqwetha va hehliwa va sungule ku katsakanya ntengo wa le tlhelo eka ntengo wo dlawa ka Senzo Meyiwa ekhoto ya le henhla ePitori. Ntshamo wa ntengo wa le tlhelo wa leswaku khoto yi teka xiboho loko nhlambuluko wa vahehliwa vambirhi lava nga pfumela ku dlaya Meyiwa wu amukeriwa tanihi vumbhoni kumbe e-e. Ntlhanu wa vavanuna lava nga le ka ntengo wo dlawa ka n'wadipalo wa Bafana Bafana na Orlando Pirates hi lembe ra 2014. Kungu ra gqwetha ra ku vitana timbhoni tin'wana a ra ha fambangi kahle. Muavanyisi u pfumele xikombelo xa vachuchisi xa leswaku phorisa General Vincent Leshabane a nga ti ku ta nyika vumbhoni eka magqwetha tanihileswi a nga eka nxanxamelo wa timbhoni ta mfumo hi ku landza xikombelo xa vachuchisi. An important factor to consider is that some of those witnesses might be on the list of state witnesses in the main trial. Warrant Officer Mishak Makhubo loyi a ri un'wana wa valavisisi lava nga vula leswaku va lavisise matsalwa ya milandzu yimbirhi u nyike vumbhoni laha a nga byela khoto leswaku vuxokoxoko lebyi maphorisa va nga n'wi nyika byona hi 2016 mayelana ni ku dlayiwa ka Meyiwa swi hambane ni leswi a swi tivaka mayelana ni rifu ra mutlangi wa bolo. What did you do? Shuthi information bebanayo beyishayisana nalo lwazi mina engilaziyo mayelana nale case. What do you mean by that? Ukuthi ngeke ngisasho ukuthi bathi ngo number 1 kwenzakalani. Baze bathinta ngo number 5. Number 5 ngiyamazi ke. Makhubo u tlhele a ku a nga byeriwanga mayelana ni ku khomiwa ka ntlhanu wa vanhu ekhoto laha a nga twa hi vukona bya maphepha ya nandzu un'wana hi 2019 hofisi ya muchuchisi wa mfumo eka nandzu lowu. Lowu 2019 so sase ofisini laka Advocate Baloyi sizokhuluma ngayo indaba yale case. Ngawubeka umbono wami ku Advocate Baloyi ngalo lonke uphenyo lalo mbono wami ohlukile. Kambe mfumo wu lava leswaku vumbhoni bya Makhubo byi susiwa. Advocate George Baloyi u byele khoto leswaku vumbhoni bya Makhubo a byi na nkoka loko swi teka vumbhoni bya muhehliwa wo sungula ni wa vumbirhi lebyi sweswi khoto yi tirhanaka na byona eka ku tengiwa ka nandzu. Tanihileswi gqweta ra vahehliwa ri hlawulaka ku va ri nga viti timbhoni tin'wana, minjhekanjhekisano yo pfala yi sungurile laha mfumo wu kombelaka khoto ku ala vumbhoni bya muhehliwa wo sungula ni wa vumbirhi. How will the police have known what to write in those confessions? How will the police have known how to tailor the version that is germane to the two accused? And we'll submit, my lord, that in essence, the accused alleged that Lieutenant Colonel Mboto, Lieutenant Colonel Rapadu, and Lieutenant Colonel Hadebe, three very senior and seasoned police officers, are part of this grossly irregular scheme. Njhekanjhekisano wo pfala wu ya emahlweni. Magqwetha wanuna loyi a nga hlambuluka a pfumela nandzu wo hisa muaki wa le Joni va ri va ta tlhontlha nhlambunuko. Magqwetha va ri xitatimende xa Sithembiso Mdlalosi xa n'hweti leyi nga hundza xi hambene na nhlambuluko. Ku tlula 70 wa vanhu va lovile loko muako lowuya wa Usindiso lowu nga endzeni ka doroba ra Joni wu tshwa. Sithembiso Lawrence Mdlalose u langutane na 76 wa milandzu yo dlaya, 86 wa milandzu yo ringeta ku dlaya ni un'we wo hisa eka ku tshivela ndzilo lowu nga hisa muako wa Umsindiso hi siku ra 31 Mhawuri lembe leri nga hundza eMarshalltown eJoni. U nyike vumbhoni kambirhi laha byin'we a nga byi nyika exihundleni eka ntshamo wo lavisisa ku tshwa ka muako. Hambiswiritano, gqwetha rakwe Dumisani Mabunda u ri xitatimende xa muhehliwa xi hambane ni vumbhoni byakwe. It has come to our attention that he was ill-advised at the time of making of the so-called confession because he was not legally represented at that time. So having taken over the matter and after consulting with him, we realized that indeed so it's necessary for him to make a statement that is proper before the police, and that is obviously in contradiction with what is said in the confession statement. Sithembiso Lawrence Mdlalose loyi a ambale xigqoko xa grey a ri khoto ya majisitarata ya Joni swa xinkarhana, kambe gqwetha rakwe a nga ri kona. Muchuchisi Tshepo Mahlangu ka Mzizi u byele khoto leswaku u byeriwe ku ri gqwetha a nge vi kona hikwalaho ka swivangelo swin'wana. Va ta tlhelela ekhoto hi siku ra 22 n'hweti leyi. The matter has been postponed to the 22nd of March 2024 for the availability of the defense attorney, as you have mentioned that he was not present in court. And as the state, we requested a further postponement because there are still outstanding investigations that must be concluded. Mdlalose u tshike ku endla xikombelo xa bail laha nga ta tama a ha ri ekhotsweni ku fikela nandzu wakwe wu fika makumu. Ku khomiwa vanhu vo karhi mayelana na ku nyamalala ka xinhwanyetana xa le Saldanha Bay Jocelyn Smith va hehliwa va languteriwa ku ya ekhoto mundzuku. Hambiswiritano, maphorisa a va se boxa leswaku i vamani va nga khomiwa hi mayelana na ku nyamalala ka n'wana. Xinhwanyetana Jocelyn xi nyamalale mavhiki mambirhi lama nga hundza. Masocha ya le lwandle na vaakikulobye va karhi ku pfuna maphorisa ku lava n'wana loyi a nga nyamalala. President Cyril Ramaphosa se u hlongole ximfumo muavanyisinkulu wa Western Cape John Hlophe. Hlophe u susiwile tanihi muavanyisi hi 305 wa tivhoti ta swirho swa palamende vhiki leri nga hela. John Hlophe i muavanyisi wo sungula eka mfumo wa xidemokirasi ku susiwa. Leswi vula leswaku Hlophe a nge he tekiwi tanihi muavanyisi naswona a nge he holi muholo wa vutomi hinkwabyo ku fana na van'wana vaavanyisi ku ya hi nawu. President Ramaphosa has, in accordance with Section 1772 of the Constitution, removed Judge President Mandlakayise Hlophe of the Western Cape Division of the High Court from judicial office. The action follows the National Assembly resolution to remove Judge Hlophe as stipulated in Section 1771B of the Constitution. The President has also, in terms of Section 1772 of the Constitution, removed retired judge of the Gauteng High Court Division, Judge Nkola John Motata. The action follows the National Assembly resolution to remove Judge Motata as provided for in Section 1771B of the Constitution. Vunyingi bya vaaki na swiyenge va na ku vilela hi mayelana na humbiso swa vunhlori na hi laha wu nga ha onhaka ha kona mfanelo ya xihundla eka vaaki. Xiviko lexi andlariwe namuntlha hi komiti ya xinkarhana leyi langutaneke na nawumbisi lowu. Xikongomelo xa nawumbisi i ku cinca swiyenge swo karhi eka milawu ya swa vunhlori. Xiyenge xa vunhlori xi talele hi swiphiqo. Switandzhaku ka mintlhontlho leyi nga kona swi tshikelela vaaki va Afrika-Dzonga hi ku angarhela. Another theme that flows through this is the whole issue about the right to privacy and the constitutional matters around the right to privacy. As you can see on the last section there, on the top of page 103, we, for example, highlighted that 15,916 submissions that were submitted through Dear South Africa highlighted the issue around my right to privacy and concerns around mass surveillance of all South Africans. So I think that's a key area where it helps to highlight what the Dear South Africa submission said and the number of people that raised concern with specifically with that issue. Janse van Rensburg a andlala xiviko lexi nga katsakanyiwa xa mavonelo ya vaakandhawu hi mayelana na humbisi wa ku cinca milawu ya swa vunhlori. Xin'wana xivilelonkulu i vulawuri bya mali ya mapfhumba ya vunhlori le xihundleni. Freedom Under Law and the Ahmed Kathrada Foundation noted, for example, the abuse of secret funds. That was one of the issues that comes up a number of times, and claiming that the bill in its current form doesn't make enough or doesn't do enough in preventing the abuse of secret funds within the intelligence agencies. Vaaki va tlhele va kombisa ku vilerisiwa hi ku endliwa ka nawumbisi lowu ku nga ri na tirhelo ro karhi ro sirhelela mali leyi tirhisiwaka ka mapfhumba ya vunhlori ya le xihundleni. Komiti yi tiyisise leswaku matirhelo ya fanele ku va kona kusuka ka ndzawulo. Rhandi yi tiyelerile loko yi pimanisiwa na timali ta matiko ya misava. Nxavo wa dolara i R18.82, pondo i R23.94, euro i R20.49, kasi pula ya Botswana i R1.38. Minkavelo ka JSE a yi ri ehenhla namuntlha. Nsuku i $2,141 hi awonsi, platinum i $898 hi awonsi, nxavo wa oyili mbisi $83.15 hi mphongolo. I makumu ya mahungu ya namuntlha, kasi man'wana ya ta va kona hi Ravuntlhanu. Hi khensa vulanguteri bya n'wina, ra ha perile.